Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Bugün Qırım işğaliniñ 622-nci künü efirde Zaman, studiyada Şevket Amatullayev çalışmaqta. Apiste tutuvnı devam ettirdiler. Bugün Aqyarnıñ Lenin rayon mahkemesi terrorizmde qabaatlanğan dört qırımtatarınıñ işini baqtı. Rustem Vaitov, Ruslan Zeytullayev, Nuri Primov ve Ferat Seyfullayevni bu sene yanvarniñ 23-nde yaqalağan ediler. Olarnı sanki terroristik teşkilâtında iştirak etkeni içün qabaatlaylar. Mahkeme toplaşuvına kelgen soy-sopnı salonğa qoymadılar. Toplaşuvğa Qırımdaki Meclis yolbaşçıları da bardı. Nariman Celâl bildirgenine köre, kelgenlerge şaat celpnameleri, yani poveskalarnı tuttırdılar. Все четверо обвиняются по статье 205 пункт 5 Уголовного кодекса Российской Федерации. Это участие в организациях, которые на территории Российской Федерации считаются террористическими. Хотя родные и близкие не, не все, скажем так, подтверждают, что их дети э, имели какое-либо отношение к Хизбут Тахрир, но все говорят, что это были верующие мусульмане, соблюдающие мусульмане, интересовались различными сторонами ислама, и вот э, считают, что без вины их э, дети находятся э, под стражей. Сотрудники управления ФСБ по Севастополю э, начали, сначала не хотели пускать помощника одного из адвокатов, потом не хотели пускать супругу одного из обвиняемых, это Сайфулаева Рифата. А потом бегали-бегали и решили, что прямо в коридоре, там на коленке, выписывать повестки э, нескольким людям, которые хотели попасть на заседание в качестве слушателей, э, для допроса в качестве свидетелей по данному делу. Aqmescitte soñki bir qaç afta devamında 11 yengil arabasını yaqtılar. Qırımnıñ rus akimiyetiniñ baş militsiya idaresi bergen malümatqa köre, cinayetni bir insan ya da bir qaç gruppa insanlar yapa. Yarımadanıñ rus prokuraturası vaqialar boyunca taqiqatnı başladı. Afyon satıcı ailesi umumen 62 yıl apiste bulunacaq. Cinayetçiler mart ayında yaqalanğan edi. Mahkeme skemlesine birden beş çingene aile azası tüşti. Olar Ukrainadan yarımadağa on yıl devamında afyon taşıy ediler. Qırım mahkemesi afyon satıcıları içün ilk kere böyle cezanı sayladı. Qabaatlanğanlarğa on yıldan 14 yılğa qadar aps cezasını belgilediler. Ukraina Yuqarı Şurası vizalarğa lâğu etken qanunlarnı destekledi. Keçken afta bu qanunlarnı qabul etip olamadılar, bugün ise olarnı çoqluqnen desteklediler. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Sabadan deputatlar viza qanun leyhasına qaytalar, onsız Avropağa yol qapalı. Deñişmelerni qabul eteler. On kün evelsi bu qanunlarnı olar qabul etip olamadılar. Bugün ise birinci kereden rey bereler. Deputatlarnı utandırdılar. Aynı böyle rey neticelerini İrina Geraşçenko öz işdeşleri aqqında ayta. Deputatı odniyeyu rukoyu ne голосують за безвізові закони, іншою строчать запити до адміністрації президента з вимогою розширити права своїх дипломатичних паспортів. Знаєте, вони просто обурили суспільство. Ну як же так? Що для себе одне, для народу інше. Ви всі кричите, та наша нам та Європа, та як ми туди будемо їздити? А що ж ви самі? Нам Париж по ділу срочно вимагаєте цей диппаспорт. Тому я думаю, що когось присоромили, хтось зрозумів, що не втече від публічної такої якби осуду. І сьогодні маємо результативне голосування. Böyle şekilde bütün paketnen rey berdiler. Eger de Ukraina vizasız vesiqanı almağa istese, demek Yemek kodeksinde cinsel yönelişinde diskriminatsiyanı yasaq etmek kerek. Amma bu sualge bazı firqalar qol tutmadı. Yuriy Lutsenko işdeşlerini inandırmağa tırışa. Краще гей-парад на Хрещатику, ніж російські танки в центрі української столиці. Я вважаю, що ми, якщо ми йдемо в Європу, ми маємо признавати е, прийняті правила у європейському співтоваристві, в тому числі по відношенню до сексуальних меншин. І ще одне дуже важливе. Це не означає, що хтось із тих, хто голосує, підтримує спосіб життя тої чи іншої меншини. Radikalar ise öz sırasından askerni coydılar. Yırcı Zlata Ognyeviç deputatlıq vekâletini boşattı. Aytqanına köre, o parlamentke medeniyet qanunlarını teşkil etmege keldi, amma neticede eki siyasiy quvetleri arasında olğan davağa tüşti. Soñunda Lâşko firqasınen sağlıqlaştı. Naşemu prekrasnomu lideru ya bajayü vam borotby. Я бажаю вам наснаги у цій боротьбі і сподіваюся на те, що коли-небудь Україна стане вільною і процвітаючою державою. Слава Україні! Дякую. Ogneviçniñ boşatuv vekâletine daa deputatlar rey bermek kerek, onıñ yerini radikallarnıñ adliyecisi Tatyana Yuskova alacaq. Natalka Kalinko, Elvina Seitbullayeva ve Asan Eminov, Zaman, ATR. Melitopol qırımtatarları Ukraina halq deputatı Yevgeniy Balitskiy Ukraina merkeziy telekanallarında halq ögünde afu sorağanını talap ettiler. Yevgeniy Balitskiy Oppozitsionnıy blok deputatıdır, evelsi ise Regionlar fırqasında edi. Keçken afta o, öz tarafdarları ögünde keçirgen mitingde Qırım blokadasında iştirak etken insanlarnı faşistvuyuşiye natsionalistı dep adlandırdı. Bugün qırımtatarlar onıñ ofisini blok ettiler. Seyças na Çingare gruppa faşistvuyuşih natsionalistov ustanovila, podmenila soboy taможню, podmenila soboy militsiyu. Kuda smotrit naşa prokuratura? Oni zanimayutsya tolko politiçeskimi delami. Mı popıtayemsya sdelat vse, çtoby v našem gorode takogo bespredela ne bylo. Считают, что мы стоим на Чонгаре, национал-фашисты. Пусть придет, посмотрит на национал-фашистов, за что мы там стоим, с кем мы там стоим и ради чего мы там стоим. Пусть извинится. Если он считает, что я стою там как фашист, пусть буду я фашистом, но я буду стоять за Украину и за Крым. Но таких, как он, родители русского мира, я не допущу, чтобы он, русский мир пришел сюда. Сталинизм чистый. Эти шовинисты – это просто остатки людей, которые меняются за деньги и которые не знают своего, что он живет. Вот я сегодня здесь стою для того, чтобы он публично во все телеканалы телевидения Украины попросил извинений. Это раз за сказанное. Второе, что мы не дадим провести им первую сессию. Нет кворума. На сегодняшний день он повел себя с плохой стороны. И сегодня в Верховной Раде принимаются глобальные законы. Там каждый голос дорог для Украины. А он находится здесь и роется в депутатском мусорном ящике. Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko işğal olunğan Qırımnı Ukraina erkânına qaytarmaq içün taqdim etmege işandırğan strategiyanı gizlediler. Bu aqta RNBO apparatı bildire. Belli ki, iyül ayında ötkerilgen matbuat konferentsiyasında Poroşenko yaqın vaqıtta Qırımnı qaytaruv strategiyasını açıqlamağa işandırğan edi. Ukrain aktivistleri Pötr Poroşenkodan yañı devlet tilleri boyunca qanunnı qabul etmege talap eteler. Prezident memuriyeti binası yanına ukrain halqına rus tilini aşlağan Pötr Pervıy, İosif Stalin, Yekaterina Vtoraya ve tarihta olğan diger personajlar keldi. Aktivistler öz talaplarını seslendirdiler. Приказом Екатерины Второй по всем церквам империи отправляли службу Божью на русском языке. Русский язык было заведено во все школы Украины. Ми звертаємось до президента, тим паче, що він постійно заявляє про підтримку мови, але дій не відбувається. Тобто демагогія вже набридла насправді, тому що у нас іде війна, російська пропаганда валиться з наших телеекранів, і з цим ніхто нічого не робить. Ukrain uquq qorçalayıcıları akimiyetten yardım soraylar. Aktivistler rus mahkemesi cezalağan ukrain vatandaşlarını azat etmege yardım köstermekni isteyler. Olar eminler, akimiyet kerekli qararlarnı qabul etse, vaziyet deñişe bile. Aktivistlerniñ sözlerine köre, Rusiye türmesinde iç bir şaraitler yoq. Bunı siyasiy mabus Gennadiy Afanasyevniñ anası bildirdi. Ему не давали белья, ему не давали матрасов, их там практически не кормили. Он находится сейчас в строгих условиях содержания и действительно готовится на ЕПКТ. Вообще нет возможности звонить, это нет возможности передавать передачи, нет возможности свиданий. То есть это просто человек закрыт. Он надеется на свой народ и на свою страну. UA TV telekanalında qırımtatar redaktsiyasını açmağa planlaştıralar. Endi efir cedveline Qırım programmaları kirsetildi. Aynı zamanda bu programmalar Radio Svoboda ve Çernomorskaya teleradiokompaniyasında çıqa ediler. ATR telekanalını da davet ettiler. UA TV UTR telekanalı esasında quruldı. Telekanalnıñ büceti çoq degil, yılda devlet 32 million grivna ayıra. Telekanal üç satellit yani sputnikte çıqa. Ми поступово будемо інкорпорувати кримськотатарський контент на віщання каналу. Спочатку ми спробуємо ввести кілька програм. Першою буде Тугра, вона стосується історії кримських татар. Це важливо для українців знати, що відбувається на окупованих територіях. Це важливо для формування суспільної думки на підтримку а, мешканців а, окупованих територій. І це важливо для самих кримчан, які мають можливість дивитися телеканали а, а, через супутник. І це важливо для наших діаспор і для україно, і російського, і кримсько-татарського мовних е, діаспор за кордоном. Дуже скоро це буде е, редакція, це буде версія мультимедійної платформи намовлення, яка розказуватиме не так про проблеми, як про е, те життя кримськотатарського народу на поверненій території. Qırımtatarlar aqqında filmni Amsterdamda kösterecekler. Борьба за родину. Крымские татары filmi Al-Jazeera ötkergen 11-nci halqara vesiqalı film festivalinde taqdim etilecek. Film müellifi amerikalı jurnalist Kristina Paşin. Vesiqalı film ta Qırım işğalinden evel çıqarılıp başlağan edi. Lâkin keçken sene olğan vaqialardan soñ filmniñ çekimlerini devam ettirdiler. The Crimean Tatars' ultimate nightmare came true. Vladimir Putin invaded the Crimea. Дорогие друзья, мы сделали вместе. We have an ongoing human rights struggle. Crimea belongs to Crimean Tatars, and we want to live there peacefully with everybody else. Soñki üç kün devamında rus uçaqları Suriyede 137 kere arbiy çıqış yapıp darbeler ötkerdiler. Bu aqta Rusiyeniñ Mudafaa nazirligi bildire. Oktâbrniñ soñunda Human Right teşkilâtı Rusiyeni Suriyede ötkerilgen cenk qaidelerini bozğanında qabaatladı. Yarımadada Abdal adlı cenaze hızmetlerini keçirgen büronı teşkil ettiler. Bu yarımadada ilk peyda olğan teşkilâttır, em musulman definleriniñ vesiqalarını berecek ve mezarlıqlarnıñ abadanlaştıruvınen oğraşacaq. Büronıñ bölgelerini Qırımnıñ er bir köşesinde açmağa işandırdılar. Qarasuvbazarnıñ camisinde Quran bayramını qayd etecekler. Bu aqta Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi bildire. Bayramnı Quran oquv kurslarınıñ yekünlenmesine bağışladılar. Bayramda talebeler Quran, hadisler oquycaqlar, numayışlar kösterecekler. Merasim oktâbrniñ, noyabrniñ, on dörtünde saat onda başlaycaqtır. Yarınğa Qırımğa furtuna vaziyetini ilân ettiler. Küçlü yağmurlar ve şiddetli yel olması beklenile, saniyede tahminen 20, 25 metr esecektir. Noyabrniñ on birinden on üçüne qadar Keriç parom keçiti de öz işini toqtata bile. Qırımnıñ Fevqulâde nazirligi bu künleri muqayt olmağa çağıra. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz, sizlerge eyi aqşamlar tileymiz, daima ATR ile oluñız.